Kev txhaum yog dab tsi, tshwm sim qhov twg los, thiab tus ua txhaum lawm yuav tau txais dab tsi? Kev txhaum yog muaj peb yam, yam thib peb tseem ceeb no ntaiv. Ib, kev txhaum yog kev tsis mloog Vajtswv lus thiab tsis ua raws li Vajtswv lub hom phiaj lawm, los yog kev rhuav tshem Vajtswv txoj lus cog tseg. Qhov no txhais tau hais tias lub hom phiaj ntawm Vajtswv uas tsim peb tib neeg los rau hauv lub ntiaj teb no yog tsim los hwm los mloog Vajtswv lus, ua raws li Vajtswv tej lus qhia, tiam sis vim tib neeg tsis mloog Vajtswv lus, tsis ua raws li nws tej lus qhia lawm, thiab tsis ua raws li Vajtswv lub hom phiaj, tiam sis peb tib neeg rhuav tshem Vajtswv txoj lus cog tseg ntawd. Ces yog li ntawd peb txhua leej txhua tus thiaj li tau ua txhaum rau Vajtswv txij puag thaum chiv keeb los lawm. Ob, kev txhaum yog kev ua tsis ncaj ncees thiab tsis dawb huv lawm, txhais tau hais tias kev txhaum ua rau peb tsis ncaj ncees thiab tsis dawb huv rau ntawm Vajtswv lawm. Xws li mus ua tub sab tub nyiag, ua nkauj ua nraug, sib cav sib ceg sib ntaus, sib ntxub ua plaub ua ntug, sib ntaus sib tua nyob rau hauv lub ntiaj teb no, ces ntawd yog peb ua lub neej tsis ncaj ncees tsis dawb huv rau ntawm Vajtswv lawm, ntawd yog kev txhaum. Peb, kev txhaum yog kev muaj peb cai tawm ntawm Vajtswv mus lawm, thiab tus ua txhaum ces txoj kev txhaum ntawd yuav coj nws mus raug txoj kev ploj kev tuag, vim rau qhov nuj nqis ntawm kev txhaum yog kev ploj kev tuag. Qhov uas peb pheej txawj tuag los twb vim yog peb tib neeg ntiaj teb txhua tus tau ua txhaum lawm. Vajtswv txoj lus ntawm Loos tshooj 6 nqe 23 hais li ntawd. Yog li ntawd peb cov tub ntxhais hluas sawv daws los yog peb cov ntseeg txhua leej txhua tus, koj xav li cas xwb hais tias kev txhaum yog dab tsi? Comment tuaj rau hauv qab no yom.